History prefers legends to men. It prefers nobility to brutality. Soaring speeches to quiet deeds. History remembers the battle and forgets the blood. Whatever history remembers of me, if it remembers anything at all, it shall only be a fraction of the truth. For whatever else I am, a husband, a lawyer, a president, I shall always think of myself as a man who struggled against darkness. History prefers legends to men. It prefers nobility to brutality. Soaring speeches to quiet deeds. History remembers the battle and forgets the blood. Whatever history remembers of me, if it remembers anything at all, it shall only be a fraction of the truth. For whatever else I am, a husband, a lawyer, a president, I shall always think of myself as a man who struggled against darkness. History, ചരിത്രം, prefers, തിരഞ്ഞെടുക്കുക, legends, ഇതിഹാസം, ഇതിഹാസ പുരുഷന്മാർ, nobility, മഹാമനസ്കത, brutality, മൃഗീയത, ക്രൂരത, soaring, കുതിച്ചുയരുന്ന, deeds, പ്രവൃത്തി, whatever, എന്തു തന്നെയാണെങ്കിലും, remembers, ഓർക്കുക, fractions, അംശം, truth, വാസ്തവം, myself, സ്വയം, struggle, പോരാടുക, against, എതിരെ. History prefers legend to men. ചരിത്രം സാധാരണ മനുഷ്യനേക്കാൾ ഇതിഹാസ പുരുഷന്മാരെ തിരഞ്ഞെടുക്കുന്നു. It prefers nobility to brutality. ക്രൂരതയ്ക്ക് പകരം മനുഷ്യത്വത്തിന് സ്ഥാനം നൽകുന്നു. Soaring speeches to quiet deeds. നിശബ്ദമായ പ്രവൃത്തിയേക്കാൾ ഉയർന്ന വാഗ്മിത്വം സ്വീകരിക്കുന്നു. History remembers the battles and forget the blood. ചരിത്രം പോരാട്ടങ്ങളെ ഓർക്കുന്നു, അവയിൽ ചിന്തിയ രക്തം വിസ്മരിക്കുന്നു. Whatever history remembers of me, if it remembers anything at all, ചരിത്രം എന്നെക്കുറിച്ച് പറയുന്നത് എന്തു തന്നെയാണെങ്കിലും, it shall only be a fraction of truth. അവയെല്ലാം വാസ്തവത്തിൻ്റെ അംശങ്ങൾ മാത്രമായിരിക്കും. For whatever I am, a husband, a lawyer, a president, ഒരു ഭർത്താവോ അഭിഭാഷകനോ രാഷ്ട്രപതിയോ ഞാൻ മറ്റെന്തു തന്നെയാണെങ്കിലും, I shall always think of myself as a man who struggled against darkness. ഞാൻ സ്വയം കരുതുന്നത് സദാ ഇരുളുമായി പോരാടിയ ഒരു വ്യക്തി എന്ന നിലയിലാണ്. History prefers legends to men. It prefers nobility to brutality. Soaring speeches to quiet deeds. History remembers the battle and forgets the blood. Whatever history remembers of me, if it remembers anything at all, it shall only be a fraction of the truth. For whatever else I am, a husband, a lawyer, a
a president. I shall always think of myself as a man who struggled against darkness.